Ofi pē. Wait, wait. Ko e hā mo e uaea taki ē? Oh, oh. ʻI he vilivili ʻa e ʻOtua, ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e Tamai foki ʻa e manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻo e vaikauaki. ʻA ia ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Ko hoʻomou tali: ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. ʻEiki ʻOtua, ʻoku tangi kiate koe mei he ngaahi moana, ke ke ongoʻi, ʻEiki, hoku leʻo, fakatokangaʻi ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku ngaahi lotu tāmaumau. Kapau te ke fakaʻilongaʻi, ʻEiki ʻOtua, ngaahi hia, ko hai ʻe fatu? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke ʻapasia ai kiate koe. ʻOku ou tatali ki he ʻEiki ʻOtua, ʻoku ou tatali kiate ia ʻoku laumālie. ʻE ʻamanaki lelei ki heʻene folofola. ʻOku hanga atu ʻeku laumālie ki he ʻEiki ʻOtua, ʻo laka ange fakaʻamua e tangata leʻo ʻi he mafoa ʻo e ata. Tuku ke falala e tangata leʻo ki he mafoa ʻo e ata, kae falala ʻIsileli ia ki he ʻEiki ʻOtua. He ʻoku ʻi he ʻEiki ʻOtua ʻa e ʻaloʻofa, mo e kakato ʻo e huhuʻi. He ko e moʻoni ʻene huhuʻi ʻa ʻIsileli mei he kotoa ʻene ngaahi angakovi. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, pea ke ʻaloʻofa ange muʻa ki siʻomau tokotaha ko eni, ko Fifita Anianga, ʻa ia ʻoku ke ui ke ne hiki atu mei he maama ko eni. Tali ia ke fakatahaʻanga ho kau māʻoniʻoni ʻi he puleʻanga ʻo e maama mo e melino. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kalaisi, ko homau ʻEiki. Teuteu leva ke fakahele Fifita. Pea teuteu leva ʻetau hiva kamata, kamata leva ʻetau misa. Fakamolemole mei ʻapi ki lalo. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he ʻŪkalistia, ʻoku ne ʻafio fakalilolilo ʻi he tāpenakulo. Tapu ki he pekia, fifita, tangia, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ko ē. Tapu ki he fahu, tapu makehe kia Filipo, tangia, mo e kiʻi fānau. Kae tuku ke u kau fakataha mo Pātele Soane Vahe mo e ʻulumotuʻa. Ke talitali lelei kimoutolu, ongo fāmili. Pehē ki he kāinga ʻofa, maheni, mou meʻa mai he ʻaho. Tau kau fakataha ʻi hono kātoangaʻi ʻo e misa, ka ko e kava tupu ʻo Fifita Tangianga. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ka mou meʻa pē ʻi lalo, kae hoko atu ʻa e piokalasi ʻo Fifita, ka tau toki hoko. Piokalasi ʻo Fifita Holeva Paniangianga. Naʻe tupu ʻa Fifita ʻi he ongo mātuʻa ko Niulala Pani ʻo Puako Fanongo Talanoa Haʻavakatolo mo e ʻUtulongoaʻa ko Longa. Pea mo Moeata ʻEteaki Pani ʻo Funga Mohuefā, Houma, pea mo Matamaka Vavaʻu. Naʻe fakakoloaʻaki kinaua ʻa e fānau ʻe toko fā mo e tamaioʻeiki ʻe toko taha. Lahi taha ko Feleti, hoko ki ai Mele Fatai, kuo ne ʻosi pekia. Hoko ki ai Sione Nomani. Hoko ki ai Fifita Holeva Paniangianga, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Pelisi. Naʻe kamata e ako ʻa Fifita Holeva ʻi Saint James Kindergarten, pea hū mei ai ʻo Year 1 ki he Year 8 ʻi Marist Herne Bay, pea Year 9 ki he Year 13 ʻi Auckland Girls Grammar. Naʻe hoko atu e ako ʻa Fifita ki NZMA, ʻo lava mei ai mo ʻene certificate ʻi he Preparation to Nursing and Caregiving. Ko Fifita naʻe ako pē mo ngāue ʻi Countdown, pea hiki mei ai ʻo ngāue ko e Healthcare Assistant ʻi Te Whatu Ora ʻi Auckland Hospital. Naʻe maʻu hoa ʻa Fifita Holeva kia Filipo Melino ʻi Funga Siangianga ʻo Halamaumau Koula, Tofoa. Pea naʻe fakakoloa ʻa hono mānava ʻa e ongo foha ʻe toko ua. Ko Alexandra Halavunga Junior Angianga, taʻu 9, pea mo Matthias Hendrick Junior Angianga, taʻu 7. Ko e lava eni e taʻu ʻe 9, māhina ʻe 9, ʻena nofo mali. Ko e veesi lauloto, veesi folofola naʻe manako ai ʻa Fifita Holeva, Ko e Saame 23 veesi ʻuluaki, ko hoku tauhi ʻa Sihova he ʻikai te u masiva. Pea mo Filipai vahe 4 veesi 4, mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Pea naʻe hā pē ia ʻi heʻene tōʻonga moʻui, he ko Fifita Holeva, ko e tokotaha naʻe moʻui fiefia, matakāinga, mo loto māfana. ʻI he taʻu lahi naʻa ne tokoni ki heʻene ongo mātuʻa ʻi heʻena fatongia ko e sētuata fale, ʻo ui ai e late Faifekau Kilifi Heimuli, ko e ʻōfisa kolo ʻo Vainumoʻonia. Talu e tuku ʻa Fifita Holeva ʻe Lautohi mo ʻene māfana ke lau ʻene lēsoni fakamē. ʻE tangi pē ʻa Fifita, teʻeki ke aʻu ki ai e maika. Pea toki tuku pē ʻene tangi ʻe lava mai ʻene kalasi ki tuʻa. Naʻe manako ʻaupito ʻa Fifita Holeva ki he tauʻolunga. Pea naʻa ne fiefia maʻu pē ʻi he taimi naʻe tauʻolunga ai mo ʻene tamai, mo ʻene ongo kui ʻi ha koniseti naʻe fai ʻi Vainumoʻonia. ʻI he ʻaho 30 ʻo ʻEpeleli, taimi 7 pongipongi, naʻe tali ai ʻe Fifita Holeva Pani Angianga hono ui māʻoniʻoni ki heʻene ʻEiki. Ko e lava ia ʻene taʻu ʻe 32 ʻi he maama ko eni. Fifita Holeva Pani Angianga. Te u ʻohofa lau, he kuo ke taau ke ke fakafeʻao mo hotau hoau. Kuo ke tau ʻa e tau lelei, kuo ke lavaʻi ʻa e fakapuepue. ʻOku mau salute atu mo ʻemau ʻofa, siʻomau ʻofaʻanga. Mālō. Tolunga. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua ke ʻosi ʻa kimoutolu ʻa e ʻEiki. Warmly welcome to all of you who gathered here in the Church of our Sacred Heart of Jesus. I know you've been journeying together with Fifita since childhood. You were classmates, you were co-workers, you were families and relatives. And it's so saddened that God has called her from life while she is still young. There's plenty of plan for her and her families. But that's how God calls us from this life. We are here to pay our final respect and our farewell to our beloved sister, mother, auntie. We thank God for the gift of life and the gift of motherhood and friends that we have experienced while we were here on earth with her. And we pray that in her weakness, in her frailties and all her faults, we ask God mercy and pardon for her soul. She was not perfect, and so are we. when we thank God for the gift of life we have in heaven. Kāinga, fāmili pea mo e maheni, ʻa e uitou mo e fānau paea, mo e haʻa taki lotu, houʻeiki, fānau, haʻa matāpule, ʻa e siasi, ʻoku tau fakatātā mai he ʻaho ko eni. Fakaheka e folau ʻa e faʻē ko eni, ʻoku ui ia ʻe he ʻOtua meiate kitautolu. Naʻe hoko ia ko e kaungā ako, hoko ia ko e kaungā moʻui, kaungā ngāue ʻi heʻetau fai fononga ʻi taimi. Naʻa ne hoko ko e faʻē maʻa kitautolu. Naʻa ne hoko ko e tokoua mo e tuofefine. Pea ʻi heʻene fai fononga he moʻui, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he meʻaʻofa ʻoku foaki mai ʻiate ia. Lahi monūʻia ai ʻa e husepāniti, mo e fānau, mo e loto fale ko ē. Ko eni ʻoku ui ia ʻe he ʻOtua. Ui ia ʻe he ʻOtua ʻoku kei talavou pē. Foki ange ki ʻapi, hoko atu e fai fatongia. Ke mamahi ai hotau loto. Ka ʻoku tau ʻilo, ʻoku lelei kiate ia ke ne foki ki ʻapi ʻetau Tamai. Ko e meʻa vaivai pē ia, hangē ko kitautolu, ko hono ngaahi angahanga, mo hono ngaahi tōnounou. Tau hanga ki he meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, kole fakamolemole maʻa hono Laumālie, ka maʻa kitautolu, lave tau tā, pea mo e misiteli toputapu, ʻamanaki ʻo fai hono mai hake. Tauange tō mai kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, kae tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai, ʻoku mau tui mālohi ne pekia pea toetuʻu ho ʻAlo ko Sēsū Kilisto ki ha moʻui ʻoku foʻou. ʻOku mau hūfekina siʻomau tokotaha ni, Fifita ʻAnianga, kuo pekia ʻia Kilisto. Hākeakiʻi ia he ʻaho fakamui, ke ne kau he lāngilangi ʻo Kilisto kuo toetuʻu, ʻa ia ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola, Tangilaulau vahe 3. Pea kuo ne teuʻi ʻeku moʻui mei he tuʻumālie. Kuo ngalo ʻiate au ʻa e lelei. Pea u pehē, kuo kaʻanga hoku ivi mo ʻeku ʻamanaki ki he ʻOtua. Manatu ki heʻeku mamahi mo ʻeku ifo tamalaʻia, ki he teve mo e kona ʻiʻī. ʻOku mātuʻaki manatu ki ai ʻe hoku laumālie, pea ʻoku mapelu hifo ʻi loto ʻiate au. ʻOku ou fakahake ʻi hoku loto ʻa e meʻa ko eni. Ko ia ai ʻoku ʻi ai haʻaku ʻamanaki. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻikai te tau ʻauha ai. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻene fakaʻatuʻi. ʻOku nau foʻou ʻi he pongipongi kotoa, ko e meʻa lahi hoʻo fai moʻoni. Ko hoku ʻinasi ʻa e ʻOtua, ko e lau ia ʻa hoku laumālie. Ko ia ai te u ʻamanaki kiate ia, ki he laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. ʻOku lelei ke te ʻamanaki mo tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua ka fai. ʻOku lelei ki he tangata ke ne fua ʻa e ʻioke, lolotonga ʻene kei talavou. folofola, 1 Kolinitō, vahe 15. Ka kuo fokotuʻu ʻa Kilisitō ia mei he pekia, pea ko ʻetau ʻiloʻilo pau ia ʻe toe fokotuʻu mo e kakai kuo mālōlō. Hangē ko e hoko mai ki māmani ʻa e mate, ko e ngāue ʻa e tokotaha. Naʻe pehē ʻa e hoko mai ʻa e toetuʻu mei he pekia, ko e ngāue pē ʻa e tokotaha. Naʻe hoko mai ʻa e mate kiate kitautolu kotoa pē, koeʻuhi ko ʻĀtama. Pea ʻe hoko mai ʻa e moʻui kiate kitautolu kotoa pē, koeʻuhi ko Kilisitō. Kae fai ʻaki ʻa e hokohoko totonu, ko Kilisitō naʻe pau ke fuofua fokotuʻu mei he pekia. Pea ka toe hāʻele mai ia, pea ʻe toki fokotuʻu hake leva ʻa hono kakai. Pea ka hili ʻa e hanga ʻe Kilisitō ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi faʻahinga mafai mo e ngaahi faʻahinga pule kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai leva ʻa e ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻe foki ai ʻa Kilisitō ki hono puleʻanga ki he ʻOtua ko e Tamai. He ʻe hau ai pē ʻa Kilisitō, kae ʻoua kuo tukulolo ki ai hono ngaahi fili kotoa pē. Pea ko e fili te ne fakaʻauha fakamuimuitaha, ko e mate. Ko e lau ē ʻa e folofola, ʻoku ʻai ʻe he ʻOtua ke tukulolo kia Kilisitō ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai foki ke kau ʻa e ʻOtua ia he tukulolo ko ia. He ko e ʻOtua pē naʻa ne ʻai ke moʻulaloa ʻa e meʻa kotoa kia Kilisitō. Pea ka hili hono fakamoʻulaloaʻi ʻo e meʻa kotoa pē kia Kilisitō, pea ʻe tukulolo leva ʻa Kilisitō ki he ʻOtua, ʻa ē naʻa ne ʻai ʻa e meʻa kotoa pē ke moʻulaloa ʻi hono ʻAlo, pea ko ʻene hoko ia ʻa e ʻOtua, ko kātokātoa maʻa e tokotaha kotoa pē. Tokateu ʻo e ongoongolelei mo kātaki ʻo meʻa hake ʻo longo. Ko au ʻa e toetuʻu mo e moʻui, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ia pē ʻe tui mai kiate au, he ʻikai ke mate ia ʻo taʻengata. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Naʻe aʻu ʻa Sēsū ki Pētani, tā ko e ʻaho ia ʻe fā hono ʻosi tanu ʻo Lāsalosi. Pea kuo holo mai ha kakai Siu tokolahi ko e fie kaungā mamahi, fakataha mo Māʻata mo Malia, ʻi he mālōlō hona tuongaʻane. He ko e fanongo pē ʻa Maʻata kuo haʻu mai ʻa Sēsū, naʻa ne fakafeʻiloaki atu leva ki ai. Kae nofo pē ʻa Malia ʻi fale. Pea lea ange ʻa Maʻata kia Sēsū, ʻEiki, kapau naʻa ke ʻi heni, naʻe ʻikai ke mālōlō hoku toengane. Ka neongo ia, ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ʻe fai ʻe he ʻOtua ha meʻa pē te ke kole ki ai. Pea pehē ange leva ʻe Sēsū, Ko ho toengane ʻe toetuʻu. Pea tali atu ʻe Maʻata, ʻOku mahino pē kiate au ʻe toetuʻu hoku toengane he ʻaho fakamui. Pea toki lea leva ʻa Sēsū ki ai, Ko au pē ʻoku fai ai e toetuʻu mo e moʻui. Ko kinautolu kotoa te nau tui kiate au, te nau moʻui neongo kuo nau mate. ʻE ʻikai mate ʻo taʻengata ha taha ʻe tui kiate au, pea moʻui ai. ʻOku ke tui ki ai? Pea pehē ange leva ʻe Maʻata, ʻIo, ʻEiki. ʻOku ou tui ko e Kilisitō koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha kuo pau ke haʻu ki māmani. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Fakamalumalu atu pē, tala mo kāpui e fonua pea mo e lotu. Ka tā pea mo e motuʻa ko eni ke fai pē ha okooko mei he ngaahi koloa folofola kuo ʻomi ke fai ai e fakaheka e folau ʻo e faʻē ko eni ko Fifita. ʻI he uike pē ko eni ʻa Mōnite, ʻoku ou fakaheka ai e folau ʻa e toe kaunanga pē taha, ʻoku taʻu 68. Ko eni ko e taʻu 32. Taʻu ʻe ua ko eni kuo hili, ngaahi Daiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Siasi Katolika, fakaheka ha kau pātele, ʻikai ke nau taʻu 60 kinautolu. Toko nima ia. Ka ko e fehuʻi leva ʻoku tau fai kitautolu, hā ko ʻave kei talavou ai e kakai? Hā ko ʻenau mate kei talavou ai, kei lahi honau taimi, ngaahi fatongia ʻe fakahoko ʻi taimi? ʻOku lahi mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fehuʻia, lahi mo e ngaahi fakakaukau ne tataha ʻetau fakakaukau he ngaahi momeniti pehē. Mālie kiate au e talanoa e Tohi ʻa e Poto. Talanoa e Tohi ʻa e Poto ki he ngaahi fehuʻi pehē pē ʻoku ʻeke he kakai. Hā ko e mate kei iiki pehē ai e kakai? ʻOku mālie hono hanga he Tohi ʻa e Poto ia ʻo ʻomai kiate kitautolu. Talamai he Tohi ʻa e Poto, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo kaihaʻasi kinautolu mei taimi, telia naʻa uesia honau laumālie ʻe he ngaahi ʻātakai kovi, mo e ngaahi kakai kovi ʻoku nau feohi mo kinautolu. Kapau leva ko e moʻoni e mate, tautau ke ʻoua te tau toe fehuʻia ʻe kitautolu. Tau fakafetaʻi kitautolu ki he ʻOtua, he ʻoku ʻave ia ʻe heʻene ʻofa ke ʻoua naʻa faifai ange kuo hala mai e ivi ʻo e tēvolo, mo e angahala, mo e mate ʻo kāsia ʻetau moʻui ʻi taimi. Ka ʻoku ou tui au ko e tokolahi ia hena, teʻeki ai pē ke ne lava ia ke ne tali e mate ki heʻene moʻui, kei havala pē ia he māmani ko eni mo hono ngaahi mālie, mo hono ngaahi fakaʻofoʻofa. Talanoa e fefine ko eni ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ko eni. ʻOku fai ai e manatu melie, hangē ko e tala e pio kalahi ko eni. Ko ʻene veesi lauloto, ʻa ko e Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e Filipai vahe 4, mou fiefia maʻu pē he ʻEiki. Te u toe ʻai atu, mou fiefia. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai e kātoanga, ʻe ui ai e faʻahi ʻe taha ko e misinale, pea ui ai e fungavaka ko eni ko e kātoanga ʻofa. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai e kātoanga ʻofa ʻa Ponsonby, pea ko e talaange maʻu pē he tauhi ia, Fifita, Fifita, ko e hā e meʻa ʻoku ke fuʻu ngaahi meʻa tokoni lahi pehē he faufaua ai? Talaange ʻe Fifita he tauhi, fatongia eni ia, pau pē ke fai. Pea ko ʻene moʻui pē. Ko e hili ko ia e kātoanga ʻofa, pea nūnū tolo ai pē ia he toenga e moʻui, sai pē. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu, kāingalotu, e moʻoni meʻa ko eni he moʻui. Toʻo maʻamaʻa pē he faʻē ko eni hala fononga ʻi taimi. Pea ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga kiate ia, ke ne fakamahuʻingaʻi ai ha toe meʻa ʻoku muʻomuʻa heʻene fai e meʻa ko e lotu. ʻE fakamuʻomuʻa maʻu pē e meʻa ʻa e ʻAfiona ʻi heʻene moʻui ʻi hono loto fale. Pea ʻoku ne talamai leva kiate kitautolu he ngaahi kupuʻi folofola ko ē, ʻa ʻene tukupā kuo fai maʻa kitautolu he ʻaho ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku taula ki ai ʻene tuʻamelie. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku taula ki ai ʻene tuʻamelie, ʻoku fai ai hono fakaliliu ʻene vakai, ʻo toe kehe ange ʻene vakai ʻi taimi. Pea ko ʻene moʻui ʻi taimi ʻoku toe kehe ange. ʻUhinga he ʻoku hā? He ʻoku hanga he meʻa ʻo fakatuʻamelie mo ʻamanaki ki ai ʻo hā? Tataki ʻene moʻui he lolotonga. Ko e talanoa ia ʻoku fai maʻa kitautolu he tohi ko ia ʻa e ongoongolelei ʻa Sione. Tengihia e ongo tuofefine ko eni ʻi he pekia hona tuongaʻane. Pea mo e toe toloʻi e haʻu ʻa Sēsū ʻi he anga ia ʻetau fakakaukau fakaetangata. Ke haʻu ʻo ʻaʻahi mai. Ka ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa e ʻEiki ʻo ʻaʻahi mai ko ia kia Māʻata, pea mo ʻena fepōtalanoaʻaki mo Māʻata, naʻe nofo e ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ia ʻo Māʻata ki he fakaʻosinga ʻo taimi, ki he ʻaho fakamui. Naʻe nofo ai ʻene taula, ʻene tuʻamelie ia. Kae talaange ʻe Sēsū, Māʻata, ko ho tuofefine ʻe toe tuʻu. Ka tala mai, ʻio, ʻio, ʻEiki, mahino ka ʻe toe tuʻu ia he ʻaho fakamui. Talaange mai ʻe Sēsū, Māʻata, ʻikai. Ko au ʻoku fai ai e toe tuʻu. Ē? ʻIo. Pea ko ʻeku tala atu ko ia, ʻoku hoko ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai toe taula e tuʻamelie ki hē. ʻOku taula ia he ʻaho ko eni. Talaange ʻe Sēsū, ko ia kotoa pē ʻe tui kiate au, ka kuo mate ʻe moʻui. Ko e tui ki ai. Pea talaange ʻe Māʻata, ʻio ʻEiki, ʻoku ou tui ki ai. Pea kamata leva mei ai he moʻui ko ē ʻa Māʻata e hā? ʻIkai toe hanga he fakatuʻamelie ʻo e fakaʻosinga ʻo taimi ʻo toe hā? ʻO taula ki ai ʻena ʻamanaki lelei. Ka ʻoku hā? Ka ʻoku hanga he lolotonga ʻo hā? Toe fakafou ʻene fakakaukau, toe fakafou ʻene moʻui. Ko ʻene ngāue naʻe fai, ʻoku fakataumuʻa ia ki he taula ko ia. Pehē fakataumuʻa e fefine ko eni, ko ʻene ngaahi tukuhua ʻoku fai. Talamai he tohi Takilaulau kiate kitautolu, sio e palōfita he meʻa ʻoku hoko ki ʻIsileli. Efu pē toe. Mahino mai pē kuo siva e ʻamanaki. Ko e meʻa naʻe taula e tuʻamelie ʻi māmani ʻi taimi. Muna pē. Pehē pē ngaahi momeniti ʻoku tau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Nau hanga ʻo ʻā ki loto ʻa kitautolu. Nau hanga ʻo fakakuihi kitautolu mei he ngaahi lelei ʻo e moʻui ʻo e māmani ko eni mo e tui mo e falala ʻOtua, mo nau kāsia hotau loto. ʻOku talamai ʻe he palōfita kiate kitautolu he ʻaho ko eni, neongo ʻoku kāsia hono loto he faingataʻa ʻo e meʻa ʻoku sio ki ai e felaveʻi mo e felaveʻi mo e kakai ʻo haʻa ʻIsileli, ka naʻe ʻikai siva ʻene tuʻamelie mo ʻene ʻamanaki. He naʻe taulaʻia ʻe he ʻOtua ʻoku hā, ko ʻene fai meesi ʻoku foʻou maʻu pē he pongipongi kotoa pē. ʻOku ʻikai hangē ko e fai meesi ʻo kitautolu. ʻI he ʻaho he pongipongi ʻe taha ʻoku tau kei tekelili pē tautolu mo ʻita. Foʻou maʻu pē he pongipongi kotoa pē. ʻOku ʻikai ngata pē heʻene foʻou he pongipongi kotoa pē, ka ʻoku hā, ko e ʻū ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne hā, holoholoʻi hotau loʻimata. Ne toʻo kitautolu mei he efu. Ne fakatonuhiaʻi kitautolu mei he faingataʻaʻia mo e angahala. Pea ʻoku pehē leva ʻe he palōfita, pea ʻoku taula leva ai e tuʻamelie. Ko ʻetau moʻui he lolotonga ni, ʻi ai ha ʻOtua ʻoku takaofi maʻu pē ʻiate kitautolu. ʻOku ne ʻiloʻi ʻetau mamahi mo ʻetau faingataʻaʻia, ne hanga ʻo fafanga mo tuluʻi lolo hotau ngaahi kafo he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Ke ʻoua naʻa faifai ange ko hā. Kuo siva ʻetau tatali. He ko ia ʻoku tatali fakalongolongo pē ki he ʻaho hono huhuʻi, ko e fakaʻilonga ia ʻa e kakai ʻoku nau hā, mateakiʻi e moʻui. Kakai ʻoku nau hanga ʻo foʻi mai e faingataʻa ʻi he taimi lahi. Ka ko e aofangatuku ia naʻe fakatōtōlaʻa ʻi taimi. Nau talanoa melie he moʻoni meʻa. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko hono fokotuʻu ko ia ʻo Kilisitō mei he mate, ko e fuofua polopolo ia ʻo e moʻui, ʻo e mate. Pea ko ʻetau ʻiloʻilo pau, ko eni ʻa e fuofua polopolo ʻo e kakai kuo nau tō ʻo mohe he kelekele. Pea ko e mate ko ʻetau mohe. Pea ko ʻetau mohe kotoa pē ʻoku fai, ʻosi palani pē hotau ʻaho ngāue, hotau ʻaho pongipongi, te u ʻā he 6, ʻalu ki he misa, te u ʻalu ki he ngāue, te u ʻalu ʻo piki ʻa e meʻa mei he ako. ʻOsi palani pē ʻetau mohe ʻa kitautolu. Ko e mohe ia ʻa e kakai ʻoku hā, fakatuʻamelie ia te nau toe tuʻu he ʻaho ʻe taha. Talamai leva ʻe Paula, ko e mohe, ko e mate ʻoku hangē pē ha mohe. Ko e mohe ʻa e kakai ʻoku nau hā, fakatuʻamelie, taula ʻenau ʻamanaki te nau toe tuʻu he ʻaho ʻe taha ʻo hoko atu e fai faitoʻo. ʻOku ʻikai ko ha mohe ʻa e kakai ʻoku hā, fakahalaiaʻi ʻenau moʻui. ʻIkai toe ha ʻamanaki lelei ia he ʻaho ʻe taha. ʻOku kotoa kotoa e ngaahi talanoa ʻo e koloa ko eni, talanoa pē ki he ngaahi manatu melie ʻoku fai he faʻē. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki te u toe ʻai atu. Fiefia maʻu. ʻOku ʻOtua hoku tauhi, pea heʻikai te u masiva ia. Te u fai hoku lelei taha. ʻI he ʻaho pē taha he taʻu, foaki ai e ngāue hoku nima maʻa e siasi pea mo e lotu pea u nūnūtolo ai pē au ia. Talanoa ia ha kakai ʻoku nau hā, hanga ʻe he fakatuʻamelie ʻo liliu ʻenau fakakaukau, fakakaukau ʻa ʻenau tui, pea nau sio ki he moʻui, nau fiefia pē mo malimali, nau fakafetaʻi pē he ʻū ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kinautolu. Pea nau tali fiemālie ha ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, ʻo makatuʻunga pē he ko e hā? Ko e hā? Ko e tau lelei ʻoku tali mai mei hē. Pea ko e kalauni ʻoku hā mei muʻa, tau lōua pē ki ai. Kaungā pilikimi he tui, ko e faʻē ko eni, ko e vaivai pē, ko e angahala pē. Ko e tau pē mo au, mo kimoutolu. Tau talamai he tohi Tangilaulau kiate kitautolu, ko e meesi ʻa e ʻOtua ʻoku foʻou he pongipongi kotoa pē, ʻoku ʻikai tuku ʻene fai fakaʻatu. Tau hapai kiate ia e tamai ʻa e kaunanga ko eni ʻo kole ki he ʻEiki ʻene ʻaloʻofa mo ʻene fakamolemole. Hifo mai ko hono ngaahi vaivai. Ke tau ange ke hanga he kau ʻāngelo, taki ʻa e fatafata ʻo ʻEpalahame, Selusalema foʻou mo taʻengata. Pea ki he uitou mo e fānau paea mo e fāmili, tau ange fakamasiva ko eni kuo tō he loto fale. ʻE kei taula pē ʻetau ʻamanaki lelei ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ʻe foaki mai ʻa e moʻui foʻou kia koe pea mo au. ʻAi ʻa lotu ke mou meʻa ki ʻolunga. ʻOange ʻOtua, ko ʻetau Tamai, momoi kiate ia ʻetau ngaahi lotu, ʻetau ngaahi kole hūfaki. Tau kole pē tāpuaki ʻOtua, siʻi laumālie ʻo Fifita, maʻa e uitou, mo e fānau paea, kae ʻumaʻā kitautolu hono kātoa. ʻEiki ē, naʻa ke fakanoanoa ʻi he mate ʻa ho kaumeʻa ko Lāsalosi. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Kuo ke fokotuʻu hake e mate ʻo moʻui. ʻOange muʻa ki siʻi Fifita Pani Angianga ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ke fakapapauʻi ʻa Palataisi ki he tangata kaihaʻa mo fakatomala. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni, Fifita Angianga, ʻa e fiefia ʻo hēvani. Kuo fufulu ʻo maʻa siʻomau tokotaha ni ʻa Fifita Hōleva ʻi he papitaiso, pea tākai ʻaki ʻa e lolo ʻo e fakahaofi. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ke ne feohi mo hoʻo kau māʻoniʻoni. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ne meʻakai ʻaki hono sino mo hono taʻataʻa. ʻOange muʻa kia Fifita Hōleva Angianga hano nofoʻanga ʻi he taumafa ʻo e puleʻanga fakahēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi, ʻi he pekia ʻa siʻomau tokotaha ni. Tauange ke hoko ʻa ʻemau tui ko homau vai fakanonga mo e moʻui taʻengata, ko e fakafiemālieʻanga ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻOtua, koeʻuhi ko e pekia ho ʻAlo, kuo fakaʻauha ai ʻemau mate, pea ko ʻene toetuʻu kuo ne fokotuʻu ʻaki ai kimautolu ki ha moʻui foʻou. Ongona ʻemau ngaahi tautapa ni ʻoku fai hake ni, Tamai, pea ke hakeakiʻi kimautolu ʻo tuʻunga ʻi ho Laumālie mei he ngaahi ʻata veiveiua ʻo e moʻui, ki he moʻoni ʻo e maama ho ʻamanaki lelei. Mau kole ni ʻia Kilisitō, ko homau ʻEiki. Kole kāinga ko ia ke hōifua. Finangalo ʻOtua ko ʻetau Tamai Māfimafi ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEtau lotu. ʻEiki ē, ʻoku mau tā ʻi he sākalamēnita ni, tuʻunga ko e ʻaloʻofa ʻa Sēsū Kilisitō, ʻa e ngaahi fofonga muʻa ki he ngaahi meʻaʻofa ni pea ke tali homau tokotaha ni, Fifita Hōleva Anianga, ke langilangi ho ʻAlo, he ko e ʻEiki ia taʻengata pea taʻengata. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, mātuʻaki totonu mo taau pea ʻaonga mo feʻunga foki mo kimautolu, ke mau hanga ʻo fai ai pē mei he feituʻu kotoa pē ʻo māmani ha fakafetaʻi kiate koe Tamai Māʻoniʻoni, tuʻunga ho ʻAlo ʻofeina ko Sēsū Kilisto, ʻa ia naʻa ke ngaohi ʻaki ʻa e meʻa fuli pē, pea naʻa ke toe fekauʻi mai foki ki māmani koeʻuhi ke ne hoko ai ko homau Fakamoʻui mo homau Huhuʻi, ʻaki ʻene tupu tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo hono ʻaloʻi foki he tāupoʻou. ʻIo, naʻa ne fai pau ho finangalo, ʻo ne maʻu ai ha kakai māʻoniʻoni maʻa e ʻAfiona, ʻaki ʻene fakamafao hono toukupui nima lolotonga hono fakamamahiʻi, koeʻuhi ke ne ikunaʻi ʻa e mate, kuo fakapapauʻi mai ai foki ʻa e toetuʻu. Pea ko ia ʻoku mau kau fakataha mo e kau ʻāngelo mo e kau māʻoniʻoni fua pē, ʻo mau tuku kolōlia mo fekalangaʻi ai pē ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu ai pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautau hake ai kiate koe ke afe ʻi taulalo, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kilisto, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻa kimautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tuku ange ia ke pekia, naʻa ne toʻo ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni mo mou kai kātoa mei ai. Ko hoku sino eni ʻa ia ʻe tuku ange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ai pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki pea mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, ʻo ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauikuonga pea taʻengata, pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Mou fai eni ko e fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ʻi maʻu mo e ʻAki ni ki he ʻAfiona ʻa e maʻu ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe koeʻuhi ko e afi taulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻAoʻeiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue Laumālie Māʻoniʻoni. Telia e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hangai fofonga ʻi he momoʻi ʻo e Siasi, ʻa e lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pehē ko homau Tuʻi Tapu ko Leone 14. Kae ʻumaʻā homau ʻEpikopō Stephen Low, ko e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafioʻi ange muʻa hoʻo kaunanga, ko Fifita Hōleva Anianga, ʻa ia kuo ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani ʻi he ʻaho ni. Ke ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ke ke afi taulalo ange muʻa homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ke toetuʻu. Kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hūngia ʻo e fofonga. Afi taulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia ko e faʻē tapu ʻa e ʻOtua, Sangato Sosefo ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi lalo ni. Ka mau fakapikipiki ai koe mo tuku kolōlia ki ho ʻAfio, tuʻunga pē ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki kiate ia, ʻoku fai ʻaki eni ai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau kole ke hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hangē pē ko ʻene fakahinohino kitautolu ki ai ʻe Sēsū. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuaki ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, fai ho finangalo ʻi māmani hangē ko ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, mau fakamolemole ʻenautolu ʻoku fai angahala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ke mau hiki fakatauele. ʻEiki, ʻemau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Afi taulalo ke tokaʻi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga ʻemau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina ai mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, lāngilangi ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki ho kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ʻa e melino ʻoku ou foaki atu maʻa kimoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo ʻEkelesia. Pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo ho puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē kiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Kāinga lotu, ke tau feohi muʻa ʻi he melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e ʻAfiona ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua muʻa ʻa e angahala ʻa māmani, monūʻia ā ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIkai taau ke hāʻele mai ki homau loto fale, folofola mai pē pea moʻui ai hoku laumālie. Pea tau meʻa ko ʻolunga ke tau lotu. Tamai, ko e ʻOtua Māfimafi, ko ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi, naʻa ne foaki kiate kimautolu ʻa e sākalamēnita hono sino mo e taʻataʻa, ke tataki ʻemau pilikimi ki ho puleʻanga. Fakatauange ko homau tokotaha ko eni, ko Fifita Hōleva Anianga, naʻa ne ʻinasi he ʻEkalesia ʻe hoko mai ai ki he kātoanga moʻui ʻa Kalaisi, ʻo ne tokateu maʻa kitautolu. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. Mo kātaki ʻo meʻa ki lalo. Kāinga ʻofeina, kimuʻa haʻatau takitaha ʻalu ʻi hono fonongaʻanga, ke tau takitaha fai muʻa haʻane tatau, mo hotau tokotaha ko eni ko Fifita Anianga. Pea fakatauange ko ʻetau fakamāvae ʻe hā ai ʻetau ʻofa kiate ia, pea ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi mo fakakaukau ai ʻetau tuʻamelie. ʻE ʻi ai ha ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fiefia, ʻi he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio pea mo mate te ne fakaʻoho mo ia. Fifita, fai e papitaiso, fufulu ai kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala tukufakaholo. Hoi ai koe, fānau ʻa e ʻOtua. Tauange ke ne talitali lelei koe, ʻo ke ʻi ʻapi ʻetau Tamai. Ko e ʻinisēnesi pea mo e mula, meʻaʻofa ia ʻa e kau poto meʻa ki he valevale. Ko ia ʻa Mīsaia, faifekau, palōfita, fakamoʻui ʻo e māmani. Tauange Fifita, tau fakataha atu ʻo ngaahi ngāue lelei. Pānamu kakala atu ai pē, feilaulau iiki ʻa Kalaisi, loto tatau he ʻaho kotoa pē maʻa kitautolu. Ko hoʻomou tali, mou tali hono Laumālie, ʻave ia ki he ʻOtua, ko e Fungani Māʻolunga. Mou ʻomi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ia, mou ʻomi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulakiʻi ia. Tauange mo Kalaisi ʻa ē ʻoku ne ui koe Fifita, ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻEiki ē, tukuange kiate ia ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Mou tali hono Laumālie, ʻave ia ki he ʻOtua, ko e Fungani Māʻolunga. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu homau tokotaha ni ki hoto kupu nima. ʻOku mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu naʻa nau pekia ʻia Kalaisi, te ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui, ʻo fakataha ai pē mo Kalaisi ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki homau tokotaha ni, lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni. ke fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa ko e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kalaisi. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni. Tali fiefia homau tokotaha ni ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole ni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻOku kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, pea tau hiva leva hiva fakamāvae. Tauange ke taki koe, Fifita Hōleva Angianga, ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi. Pea ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻa e kau malitile, ʻo taki koe ki he kolo tapu, ki he Selusalema foʻou mo taʻengata. ʻĀmeni. Tau teuteu leva, Fifita, ke fakahāʻele ki faitoʻo. ʻĒmeni. Sia. Alex. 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 Alex, tuʻu hē ki ʻatā. Come here, come here. Okay, okay. Okay. Say hi, say hi. Turn around, turn around, turn around, turn around. Oh, wow. Big kiss. Big kiss. Good boy. You are good boy. Ke lava kiʻi taimi leka pē kau fakamuimui pē au, please.